Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'allahu bi ulumihi fid dharain amin. Apabila anda telah mengetahui cara tafakkur tentang diri anda, maka tafakkurlah tentang bumi yang menjadi tempat tinggal anda. Kemudian tentang sungai-sungainya, gunung ganangnya dan tambang-tambang, ini logam-logam. Kemudian meningkatlah kepada kerajaan langit. Sedangkan di antara tanda-tanda kekuasaannya di bumi ialah dia menciptakan bumi sebagai hamparan, menjadikannya mudah bagi manusia untuk berjalan di segala penjurunya, memancangkan. Dia juga memancangkan gunung ganang, masakkan gunung ganang di dalamnya, di dalam bumi sebagai pasak yang mencegah keruntuhan ataupun mencegah bumi daripada bergoyang. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Az-Zariyat, "Was-samaa'a banaynaha bi'aydin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun." Was-samaa'a dan langit itu kami bangunkan dengan kekuasaan kami. Was-samaa'a banaynaha bi'aydin ay biquwwatin. Dan sesungguhnya kami benar-benar berkuasa. Wa inna lamusi'un. Lamusi'un ay laqadirun. Dan sebagian mufassir mentafsirkan lamusi'un dengan makna sesungguhnya kami benar-benar meluaskannya. Daripada perkataan sa'atun. Lamusi'un makna meluaskannya. Iaitu menjadikan ada tafsir menyebutkan iaitu kami meluaskan jarak di antara bumi dan juga langit. Itu makna lamusi'un. Dan ada juga ulama hari ini berdasarkan penemuan pada hari ini, mereka mentafsirkan wa inna lamusi'un makna kami menjadikan alam ini semakin luas. Semakin luas. Yang di mana objek-objek di alam ini semakin menjauh di antara satu sama lain. Itu berdasarkan kepada penemuan saintis pada hari ini. Alam ini semakin mengembang. Namun bila tiba masa dia akan semakin menguncup. Kemudian dialah firman Allah lagi, itu dalam surah Az-Zariyat ayat 47 hingga 48. Dialah yang menjadikan bumi itu mudah bagi kamu, maka berjalanlah di segala penjurunya. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nusyur. Dialah yang menjadikan bumi itu mudah bagi kamu. Dhalulan ay sahlan musakharatan. Mudah untuk dilalui oleh kamu. Maka kata Allah, famshu fi manakibiha, maka berjalanlah kamu di segenap manakibiha ay jawanibiha, segenap penjurunya. Wa kulu min rizqihi, dan makanlah daripada rezekinya, yang rezeki yang Allah Subhanahu wa taala jadikan di bumi. Wa ilaihin nusyur, namun kamu kena sedar bahawa kamu kepadanya lah kamu akan dihimpunkan.
akan dikembalikan. Perhatikanlah tanah yang mati. Apabila Allah menyebutkan bumi di dalam kitabnya yang mulia agar direnungkan berbagai keajaibannya. Punggungnya menjadi tempat, punggungnya terjemahan pada zahr. Zahr makna di atasnya lah, di belakang. Di belakangnya menjadi tempat menetap bagi makhluk hidup. Sedangkan perutnya menjadi tempat tidur bagi makhluk yang mati. Jadi sebagian manusia hidup di atas bumi, di bahagian zahru batin, zahrul ard, mana di atas bumi lah. Macam orang Arab pakai tangan lah. Tangan ni bahagian zahr, belakang tangan. Kemudian dalam tangan tu dia panggil batin. Jadi sebab tu bila kita mengaji dalam bab fiqh, perkara-perkara yang batalkan wuduk, di antaranya kata dia menyentuh zakat atau farash dengan dia panggil batul kaf wal asabi'. Jadi lawan pada zahr. Jadi kalau menyentuh dengan zahr belakang tangan tidak batal. Menyentuh dengan batn mana dalam, bahagian dalam tangan, itu yang batalkan. Jadi istilah zahr ni walaupun dalam bahasa Indonesia dia selalu terjemah punggung, maknanya belakang lah, belakang atau atas bumi. Jadi makhluk hidup di atas bumi, makhluk mati bersemadi dalam bumi. Itu maksud dia. Allah banyak menyebutkan bumi di dalam kitabnya, yakni Al-Quran yang mulia, agar direnungkan berbagai keajaibannya. Atas bumi atau belakang bumi menjadi tempat menetap bagi makhluk hidup, sedangkan perut bumi yang dalam bumi menjadi tempat tidur bagi makhluk mati. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Mursalat ayat 25 hingga 26. Alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwata. Bukankah kami yang menjadikan bumi tempat berkumpul, iaitu orang-orang hidup dan juga orang mati. Orang-orang hidup berkumpul di atas bumi, di atas permukaan bumi, dan orang mati pula berkumpul di dalam perut bumi, disemadikan dalam perut bumi. Perhatikanlah tanah yang mati, apabila diturunkan hujan kepadanya, ia menggeliat dan menumbuhkan berbagai tumbuhan yang menakjubkan dan mengeluarkan berbagai macam binatang. Jadi menggeliat ini terjemahan ihtazat. Ihtazat warabat. Ihtazat ni makna harakat, bergerak. Warabat dan juga menumbuhkan. Ini adalah dalam Quran. Dalam surah Fussilat ayat 39. Di mana Allah Ta'ala berfirman, wa min ayati annaka taral arda khashi'atan. Di antara tanda kebesaran Allah ialah kamu melihat bumi itu kering dan gersang. Fa iza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazat wa rabat. Maka apabila kami turunkan air di atas bumi yang gersang itu, ihtazat, lalu ia bergerak, warabat, dan juga subur ataupun menumbuhkan, rabah. Riba lah, macam riba itu menumbuhkan. Daripada 1,000 kita tumbuhkan menjadi 1,100. Mana orang berhutang kita 1,000, kita suruh dia bayar 1,100. Mana kita menambahkan
hutang itu daripada 1,000 menjadi 1,100. Itu arba, roba, tambahan. Menuntut tambahan daripada hutang. Jadi ihtazat, bila turunnya hujan atau bumi yang gersang itu ihtazat. Mana bumi itu menjadi subur, mana bergerak, hidup. Bukan tadi mati. Warabat dan menumbuhkan ataupun menjadi subur. Perhatikan tanah yang mati. Apabila diturunkan hujan kepadanya oleh Allah, ia menggeliat, bergerak. Ia bergerak menjadi hidup dan menumbuhkan berbagai tumbuhan yang menakjubkan dan mengeluarkan berbagai macam binatang. Ya, maknanya menjadi sumber kehidupan bagi bermacam binatang yang menikmati tumbuh-tumbuhan, rumput-rumput dan sebagainya di atas muka bumi. Kemudian perhatikanlah bagaimana Allah memperkokohkan sisi-sisi bumi dengan berbagai gunung yang kukuh. Bagaimana dia menyimpan air di dalamnya, di dalam perut bumi, lalu memancarkan berbagai mata air, mengalirkan sungai-sungai di permukaannya dan mengeluarkan dari batu yang kering dan tanah yang kotor air yang segar. Mana mata air yang mengeluarkan air yang segar yang terbit dari celah-celah batu ataupun celah-celah tanah. Walaupun tanah itu hitam kotor, tapi air yang terbit itu jernih. Dengan air dia menjadikan segala sesuatu yang hidup. Lalu dengannya pula dia mengeluarkan berbagai macam tumbuhan seperti kurma dan zaitun dan yang lainnya yang beraneka ragam rasa, warna dan bentuknya. Sebahagian rasanya lebih lazat dari yang lain, padahal air dan tempat tumbuhnya adalah sama. Tanah yang sama, air yang sama, tapi bila dilontarkan biji benih ataupun masuk ke benih di bumi yang disirami dengan air yang sama ataupun di mata air yang sama, dia tidak terkesan dengan bumi dan air itu, tapi dia akan mengikut benih itu, benih yang telah diciptakan Allah. Kalau benih durian akan menumbuhkan pokok durian, dan benih durian pula ada bermacam-macam jenis, ada macam-macam variasi, ada macam-macam dibagi macam manusia jugalah keturunan. Manusia ni ada macam-macam keturunan. Ini pada air mani itu dia akan melahirkan insan dasarkan kepada keturunan itu. Begitu juga tumbuh-tumbuhan. Walaupun tapaknya itu tanah yang sama dan juga disuburkan oleh air yang sama, tapi menghasilkan pokok yang berbeza. Itulah menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang Maha berkuasa, Maha bijaksana. Kemudian kita dapati pula beraneka ragam tabiat tumbuh-tumbuhan, berbagai manfaat dan khasiatnya. Ada yang bisa dimakan, ada yang berkhasiat menguatkan, mematikan. Dan ada tumbuh-tumbuhan yang jika dimakan manusia boleh membawa maut, mendinginkan, memanaskan. Dan ada pula yang berkhasiat membersihkan darah, membuat orang mengantuk dan lain-lain. Tidaklah satu daun atau tumbuh-tumbuhan tumbuh dari tanah kecuali memiliki berbagai khasiat yang tidak bisa seluruhnya diketahui oleh manusia. Mana manusia tak mampu untuk mengetahui khasiatnya secara keseluruhan. Bahkan mereka mengetahui sedikit demi sedikit. Setiap tumbuhan memerlukan perawatan khusus seperti pohon kurma dan padi. Kurma dia
dia ada cara dia yang khusus untuk menanganinya, untuk menjaganya, ya, untuk merawatnya. Dan pohon padi pula ada cara-cara yang khusus. Sebahagian lagi ditanam batangnya. Ini ada ditanam dengan benih, ada ditanam melalui batang. Keterangan singkat tentang beberapa jenis tumbuhan tersebut sudah cukup untuk menjelaskan cara tafakkur yang diperlukan. Jadi apa yang dikemukakan tadi ini hanya contoh bagaimana untuk kita berfikir, merenung alam, tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Dan banyak lagi lah yang boleh kita tafakurkan. Tafakur melihat bersemut, tafakur melihat kepada fenomena alam, perjalanan udara, dia panggil perjalanan aliran angin, musim dan sebagainya. Itu semua menggambarkan bahawa alam ini bergerak dengan sangat detail, dengan sangat terurus. Di bawah sudah tentu zat yang menciptanya, yang menguruskan, yang mentadbirnya itu adalah zat yang maha mengetahui, maha bijaksana, yang maha berkuasa, yang maha halus, al-alim, al-khabir, al-latif. Itu semua menggambarkan bagaimana Allah SWT itu memiliki berbagai nama-nama yang indah, kerana nama-nama yang indah itu dapat memberi kefahaman kepada manusia tentang hakikat sifat-sifat Allah dan juga zat Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat dengan al-baqa, al-qidam wal-baqa. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya, ini kekuasaan Allah, adalah lautan yang dalam, yang mengitari penjuru bumi. Sehingga semua daratan, pegunungan dan bumi bila dibandingkan dengan air laksana sebuah pulau di tengah lautan yang besar. Ya, kerana bumi ini di sebuah daratan dengan lautannya, lautan itu lebih luas. Jadi daratan itu hanya ibarat pulau saja. Kalau dicantum daratan itu, maka dia hanya akan melihat, dan kalau kita melihat daripada jauh, bahkan kita melihat daripada jauh, orang yang berada di bulan, contohnya melihat bumi, maka dia akan perhatikan bahawa daratan-daratan di bumi ini ibarat pulau saja. Pulau di tengah-tengah lautan. Allah telah menyaksikan Anda telah menyaksikan berbagai keajaiban daratan pada paparan di atas. Sekarang perhatikan berbagai keajaiban laut, kerana di dalamnya terdapat berbagai binatang. Jadi sebagaimana di atas muka bumi, di atas daratan, di daratan macam-macam makhluk. Di dalam lautan pun ada jutaan makhluk juga. Di dalamnya terdapat berbagai binatang dan mutiara yang lebih menakjubkan dari apa yang ada di daratan. Sebagaimana luasnya beberapa kali luas daratan. Jadi sebagaimana luasnya lautan itu berganda-ganda luas daratan, maka betullah juga makhluk dalam lautan itu pun lebih banyak daripada makhluk di daratan. Di dalam lautan terdapat binatang-binatang besar yang apabila punggungnya muncul, mana belakangnya muncul, bukan dia keseluruhan dia muncul, mana belakang dia saja muncul, maka anda pasti akan mengiranya sebuah pulau. Itu ikan paus lah, kita tengok paus yang besar.
kita nampak belakang dia saja, maka itu kita menganggap seperti pulau. Daripada jauh kita nampak macam pulau kecil. Di dalam lautan terdapat juga berbagai macam binatang darat. Mana rupanya seperti binatang darat. Seperti kuda laut, seperti burung, sapi, lembu laut atau manusia. Ini wallahu a'lam, mungkinlah apa yang orang sebut kelihatan macam ikan duyung dan sebagainya, wallahu a'lam. Bahkan ada beberapa jenis binatang yang tidak terdapat di daratan. Mana rupanya tidak ada yang menyerupai mana-mana haiwan di daratan. Kemudian perhatikanlah bagaimana Allah menciptakan mutiara dan permata di dasar lautan di bawah air. Mana mutiara yang terhasil dalam siput tiram yang mana hidup di dasar lautan. Marjan, perhatikan dia menumbuhkan marjan dari batu cadas, dari batu karang, daripada batu di bawah air. Marjan adalah tumbuhan seperti pohon yang tumbuh dari batu. Kemudian perhatikanlah benda-benda berharga lainnya yang dihasilkan dari laut. Kemudian perhatikanlah berbagai keajaiban perahu, ini kapal. Kapal-kapal dapat berlayar dengan baik di atas permukaan laut. Itu juga menunjukkan tanda kebesaran Allah yang menjadikan air itu sebagai bahan pertengahan di antara yang tumpat seperti yang keras dan juga yang angin. Yang angin, di antara angin dan juga benda-benda yang tumpat. Jadi air ini sehingga akan dapat dilalui oleh mana dapat terapung. Kalau kapal di daratan dia tak dapat melalui daratan kerana terlalu tumpat. Kalau kapal angin pula terlalu ringan sehingga tidak dapat terapung. Tapi air ni dia tidaklah tumpat dan tidak terlalu tumpat, dan pada masa sama dia juga memiliki berat yang dapat menampung kapal, dapat dilalui oleh kapal. Itu semua kebesaran Allah Ta'ala menjadikan air laut khususnya. Air laut yang lebih tumpat daripada air biasa. Kemudian perhatikanlah bagai keajaiban perahu, ini kapal. Bagaimana Allah menahannya di atas permukaan air. Mengangkut para pedagang, mahasiswa, penuntut ilmu zaman dahulu. Mereka selalu mengembara, di antaranya melalui jalan laut. Diangkut oleh perahu ataupun kapal-kapal. Kemudian mengenalkan berbagai arah. Allah yang mengajar berbagai arah datangnya angin kepada para nelayan dan para pelayar berikut beserta dengan waktu-waktunya. Waktu sekian arah angin ke timur, waktu sekian arah angin ke barat. Jadi, dan perubahan itu berlaku dengan tetap mengikut musim. Jadi kerana itu pada zaman manusia bergerak dengan kapal layar yang belum ada enjin, mereka tetap boleh merentasi lautan ribuan kilometer dengan mempelajari arah angin dan berpandukan kompas semula jadi, iaitu bintang-bintang. Dia menundukkan perahu bagi mereka untuk membawa bahan-bahan mereka, kemudian mengirim angin untuk menjalankan perahu. Kemudian mengenalkan, mengajar mereka berbagai arah datangnya angin kepada para nelayan atau pelayar berikut beserta dengan waktu-waktu perubahan arah angin itu. Seluruh keajaiban ciptaan Allah di laut tidak mungkin dapat dicatat dalam beberapa jilid buku. Ini sebabkan dalam Quran sendiri Allah Ta'ala menyebutkan kesekian yang kamu jadikan ranting-ranting di pokok di bumi ini
sebagai pena, dan kamu menjadikan dakwat-dakwat di semua lautan di bumi ini sebagai dakwat, saya tak akan habis kalimat-kalimat Allah, ilmu-ilmu Allah, hikmah-hikmah kejadian Allah untuk kamu tulis, untuk kamu salin. Hal yang lebih mengagumkan dari itu semua dan lebih nyata dari semua yang nyata, iaitu cara menurunkan air. Bagaimana Allah menurunkan air, yang dengannya segala sesuatu di atas muka bumi ini hidup, baik binatang maupun tumbuh-tumbuhan. Seandainya seseorang memerlukan seteguk air minum, kemudian dihalangi, nescaya ia akan mengerahkan seluruh isi bumi, mana seluruh harta yang dia gunakan, dia akan belanjakan untuk mendapat seteguk air. Dia tak akan sayang. Untuk bisa mendapatkannya, untuk membolehkan dia mendapatkan air yang sangat diperlukan oleh tubuhnya. Sungguh aneh sikap manusia. Bagaimana ia mengagungkan dinar, dirham dan permata, tetapi melupai nikmat Allah dalam seteguk air yang apabila sangat diperlukannya, ia mau mengorbankan seluruh isi dunia ini untuk mendapatkannya. Jadi atas seteguk air itu dia lupa untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia lupa kepada Allah semata-mata mengejar dinar dan dirham, wang. Yang padahal apa yang dia kejarkan itu, sekiranya Allah menahan dia daripada air, segala wang, segala dinar dan sebagainya itu tidak akan memberi guna kepada dia. Perhatikanlah bagi keajaiban air, sungai, sumur, telaga dan laut. Semuanya merupakan objek untuk tafakur. Semuanya merupakan bukti nyata dan tanda-tanda kekuasaan yang menyatakan dengan bahasa realitas. Bukan bahasa buku, bahasa real, bahasa alami, yang tentang kemuliaan penciptanya. Mengungkapkan kebijaksanaannya, yang kebijaksanaan Allah yang Maha Al-Hakim, Maha Bijaksana, dan yang banyaknya manfaat dan dalam menciptakan itu semua. Jadi ini dia panggil tanda-tanda kebijaksanaan Allah di alam nyata, dia panggil realitas. Jadi sebab itu kita sebagai umat Islam ni tidak boleh hidup dengan buku saja. Tak boleh hidup dalam terkurung dalam perpustakaan. Mesti keluar. Dan kerana sebahagian dulu oleh falsafah dulu menyebutkan alam ni adalah kitab Tuhan yang paling tua. Alam itu falsafah lah, betul ke tak betul, bagi yang nak menolaknya pun boleh tolak. Dia bukan nas Quran hadis, itu hanyalah falsafah, ahli falsafah. Menyebutkan bahawa alam ini adalah kitab Tuhan yang paling awal. Tapi sebenarnya kalau kita nak lihat pada catatan, yang paling awal adalah Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz. Dalam hadis ni menyebutkan 50,000 tahun sebelum Allah menjadikan sekalian langit dan bumi, Allah sudah memerintahkan Al-Qalam untuk mencatatkan segala-galanya. Kerana itu dalam hadis Nabi menyebutkan awwalu ma khalaqallahu al-qalam. Di antara makhluk yang paling awal yang diciptakan Allah adalah pena, al-qalam. Jadi sebab itu ayatullah ini alamat, ayat-ayat di mana al-alamat yang menunjukkan kebesaran Allah, keesaan Allah, kebijaksanaan Allah ini ada dua jenis. Ayatullah al-Quraniyah, ayat Allah yang berupa Quran, wahyu. Ayatullah al-Kauniyah, ayat-ayat Allah yang berupa ciptaannya di alam. Jadi sebab itu Imam Ibn Rushd dia mengajar kita kalau ahli kalam yang lain, dia menekankan kepada mantik silogis, mantik kiasi, mantik qiyas, qadiyah
qadiyah ula, qadiyah saniyah, yang kemudian natijah. Bagi setiap yang baharu itu ada permulaan. Itu premis yang pertama. Alam ini adalah baharu. Alam ini ada permulaan. Maka natijahnya, maka alam ini adalah baharu. Contoh begitulah. Tapi Imam Ibn Rushd dia menekankan, dia tidak bersetuju dengan mantik itu untuk menghakikatkan tauhid ataupun akidah. Karena Imam Ibn Rushd dia bukan Asy'ariyah, dia memperkenalkan ataupun menekankan satu jenis mantik, dia panggil mantik burhani, mantik ataupun hujah-hujah burhan. Burhan ni adalah hujah-hujah untuk mengisbatkan, untuk meneguhkan keesaan Allah, kekuasaan Allah yang dengan fenomena, yang dengan memati kepada fenomena kejadian alam. Jadi sebab itu mantik yang ada mantik yang diwarisi, dipanggil, kita sebut sebagai mantik. Mantik ni ilmu fikir, kaedah berfikir dengan tepat, yang betul. Ada yang diwarisi daripada Greek, Aristotle. Itu mantik dipanggil qiyasi, silogi itulah. Tapi ada mantik yang betul-betul diasaskan oleh orang Islam, iaitu mantik istiqra'i. Yang mantik dipanggil analisis. Itu memang itulah yang menghasilkan usul fiqh. Yang mantik yang menghasilkan usul fiqh. Mana dibuat kajian dan dipanggil dalam jumlah yang sebanyak mungkin, kemudian dibuat kesimpulan. Mantik yang berdasarkan analisis, mantik yang berdasarkan kepada tajribah, bukan berdasarkan kepada logik, bukan berdasarkan kepada rasional semata-mata, tapi berdasarkan kepada pemerhatian. Dan itulah yang disuruh oleh Allah, matikan alam ini, mengambil i'tibar. Fa'tabiru ya ulil absar, ambil i'tibarlah, hendaklah kamu sekalian mengambil i'tibar, wahai ulil absar, wahai orang yang mempunyai pandangan, yang dikurniakan Allah dengan pandangan mata hati. Jadi kita menjadi orang yang menjadi pendengar yang baik, dan juga sentiasa memerhati, mengambil i'tibar. Jadi kerana itu alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, orang-orang yang mendengar dengan teliti ucapan, lalu mereka mengikuti yang terbaik, yang ahsanah. Kemudian menyeru para pemilik hati secara menyatakan. Jadi seolah-olah Allah melalui ciptaannya itu, Allah menyeru kepada orang yang memiliki hati, orang yang memiliki akal, sambil menyatakan, tidakkah kau melihat aku, gambarku, sifatku, berbagai keadaanku, dan banyaknya manfaatku, mana dariku. Jadi ini ungkapan-ungkapan metafora lah. Bukan ungkapan-ungkapan yang menggambarkan kepada zahir. Mana metafora. Apakah kau melihat ciptaanku, tapi kamu tidak mengenalku, tidak melihat kebesaranku, tidak melihat sifat-sifat mana yang di sebalik ciptaan-ciptaan itu. Apakah kau mengira bahawa aku diciptakan oleh seseorang dari jenisku, mana yang serupa denganku? Apakah dengan berenung alam ni kau masih lagi ingin berkata sebagaimana dikatakan oleh orang sesat,
bahwasanya aku ini ada gandingan, ada yang serupa denganku dan sebagainya. Tidakkah, mana adakah kau masih nak mensyirikkan aku? Setelah kau merenung merhatikan alam ini hebat, dia hanya dapat diciptakan oleh orang tidak ada dan tandingan, tidak ada yang bersifat esa, yang tidak ada bandingan. Apakah kau mengira bahawa aku diciptakan oleh seseorang jenisku dan yang serupa denganku? Tidakkah kau malu melihat satu kata, satu ungkapan yang terdiri dari 3 huruf, lalu kau memastikan bahawa kata itu diciptakan? Bila kita melihat ada kawan kita, kita melihat kawan kita, dia tulis, nama saya Ahmad. Contohnya. Daripada tulisan tu kita dapat buat kesimpulan bahawa orang yang menulis ini, yang pertama hidup. Kalau dia tak hidup, macam mana dia nak tulis? Yang kedua, orang yang menulis ini orang yang memiliki kepandaian. Ya. Mana kepandaian dari sudut menulis, kepandaian dari sudut berfikir. Kerana dia boleh tulis nama saya. Dan orang ini adalah orang yang mengenal. Dan dia kenal diri dia. Nama saya Ahmad. Dia boleh tulis yang lain lagi. Lagi banyak tulisan, maka lagi hebat seseorang itu. Sebab itu seorang yang menghasilkan banyak karya dan sebagainya, maka itu menggambarkan kepada kehebatan dia. Jadi kalau itu, tidakkah melihat satu kata yang terdiri 3 huruf saja, fa'ala, daraba, lalu yang ditulis oleh seseorang, lalu kamu menyimpulkan bahawa kata-kata yang tulis itu adalah ciptaan manusia yang dia mengetahui. Mana kata-kata itu menggambarkan maksudnya dia mengetahui, berkehendak. Kerana dia ada kehendak untuk menulis dan berbicara. Dia bicara kerana apa yang ditulis itu adalah yang dibicarakan oleh, yang disuarakan oleh hati dia. Kemudian kamu melihat berbagai keajaiban garis-garis ilahiyah yang tertera pada berbagai lembaran wajahku. Ini metafora kepada, dia panggil bumi ni, alam ni, menjadi gambaran kepada, dia panggil zat Allah Ta'ala. Gambaran kepada kewujudan zat Allah. Mana alam ini dilukis dengan pena ilahiyah. Ya. Yang zatnya tidak dapat dijangkau penglihatan. Ya. Jadi kalau tadi dengan 3 huruf, satu ungkapan tiba 3 huruf, kamu sudah dapat mengakui bahawasanya yang menulis ini adalah manusia yang ada keinginan, yang hidup, yang pandai. Ya. Kemudian kamu melihat alam ini, yang begitu luas ini, dilakarkan oleh pena ilahiyah. Kemudian hatimu melupakan keagungan penciptanya. Yang tadi sebab itu kita kadang-kadang tidak adil. Kita selalu memuji orang itu pandai, menulis lagu, menulis lirik lagu, menyanyikan lagu. Orang itu pandai, penemuan itu, penemuan ini, menghasilkan buku itu, buku ini. Tak habis-habis kita muji manusia. Kita letak pula title pada manusia. Ini dia panggil alim, ini profesor, ini doktor, ini tokoh, itu ini. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala yang melakarkan alam ini, ya, sangat sedikit ungkapan kita untuk memujinya, untuk menilainya, untuk menghargai baginya. Menunjukkan bahawa kita tidak dikurniakan Allah dengan dipanggil kita tak termasuk ulil albab, tapi ulil absar. Yang kerana kita ni, hati kita ni gelap, tidak nampak cahaya kebesaran Allah. Yang kita hanya nampak adalah dengan pandangan, kita hanya melihat dengan pandangan al-basar, pandangan mata biasa saja, yang tidak menyerap ke dalam hati kita. Jadi kesimpulannya, kita terhijab daripada mengenal Allah, padahal dalil-dalil
garis-garis dipanggil ciptaan Allah itu, lakaran-lakaran ciptaan Allah itu begitu luas di alam, tapi kita tidak menjadi seorang yang ingin merhati, ingin berfikir, merenung dan sebagainya. Kita berhenti di situ. InsyaAllah nanti kita sambung lagi. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jumpa lagi insyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair Ustaz. Assalamualaikum.